El 18 de noviembre de 2022, las cámaras de seguridad en el interior de un bar ubicado en la colonia Alameda, en la ciudad de Celaya, registraron un hecho atroz. Dos mujeres que se encontraban en el área de caja frente al acceso del lugar fueron víctimas de un ataque con disparos de arma de fuego, cuando dos sujetos que a simple vista aparentaban ser clientes del establecimiento llegaron a bordo de una motocicleta e ingresaron por las escaleras que llevaban al área de la barra y de las mesas. Todo parecía normal hasta que uno de ellos le gritó al otro: "Es ella, es ella". Y en ese momento ambos sacaron entre sus vestimentas un arma de fuego con la que uno de los imputados disparó hacia las víctimas en una ocasión. Pero al disparar por segunda vez, el arma no accionó. Entre el pánico que desató el tronido de la pistola, las víctimas se resguardaron debajo de la barra, pero los agresores intercambiaron sus armas para atacar nuevamente, logrando herir de muerte a Alondra, quien posteriormente falleció en el hospital. Tras un operativo, elementos preventivos lograron detener a Antonio N. y a Carlos Fabián N. para dejarlos en manos del Ministerio Público, donde se llevó a cabo la investigación que permitió que ambos se encuentren ahora en prisión por el homicidio de Alondra y por intento de homicidio calificado.